good. So, may 2 sentence na kayo. Ay, 2 words na kayong nalalaman. Gana. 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 May gana. Gana. So, Ang gana. May, ibig sabihin ng Walang gana, gana. chocolate. Ay, yung- chocolate yan. si Tulfire, may gana pa, kumakain pa. Yung mate ng chocolate is gana. May words po tayong gana. Kaya ito naman, Gana. kiyok. Kiyok. Niyon, tandaan mo ito kuya. Kiyok. Neon. Kiyok. Kiyo plus A. Neon. Neon plus Kiyok. Na. Neon. Tigot. Number 3 na tayo. Tigut. Di. kigot. Letter D, kumbaga. Letter D. Igot. Igot. T. P. Tigut. Letter D sa atin. A, B, C, D. Pigot. D plus A Da. equals Ka. da. Ay da. Da. Ay da. Okay? Ay da. Gets nyo, guys? Ka plus A. Da. Tandaan nyo to, ah. Ay, kabaliktaran sila, Level 2 no? na. Neon. Neon. Oh, magkabaliktad sila ng Kiyok at saka si Neon. Pero same silang Kiyon. black. Parehas magkapare-parehas lang. Yung Ah. Kiyok, ganyan siya. Kiyok, Plus A. Kiyok, tapos plus Neon, aga, pababa. neon. Ito naman siya, sa taas mag-umpisa, taas pababa. Ito naman, sa taas mag-umpisa, pababa, ganyan. Parang binaliktad lang niya, no? Tapos dito, tigot, letter D, Neon. kumbaga. Kiyok, Neon, tigot. So, ang itong letter A, as in apple, dapat memorize nyo to palagi. Kasi lagi to dinudugtong. Kasi nagsimula pa tayo sa letter A. So, kiyok, neon, tigot. So, kiyok plus A equals ka. Neon. Digot. Ka. Higot. Neon plus Neon plus A equal na. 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 Tigot plus A equal da. Higot. Liuda. Pigot. A. Ikaw. Pigot. Parang ayuda. Okay, ayuda. Tama ka, MJ. Ayuda. Tigot. Magbibigay ako ng ayuda pag Tigot. perfect mo to. Ayuda. As. Higot. Bigay mo daw ng ayuda lang. ayuda. Neon. Kaya lang magbigay ng ayuda. Dagdagan mo pa yung ayuda ko dyan. Wala akong alam dyan. Neon. Tigot. Dagdagan mo doon ayun. Okay, nagets nyo? Neon Kiyok, plus Neon. Neon, Kiyon. tigot. neon. Got. Gilong got. Neon. Kiyon. Kigot. Neon. Kiyon. Tigot. O, tatlong symbol muna tayo, guys, no? Memorya ko na to ang tatlong symbol. Neon. Kiyo. Kiyo. Ano nga ito? Neon. Ano? Anong letter Neon. ito? Plus Anong letter? Letter A as in apple. A. Tapos ito, ano nga ito? Il. Neon. Kiyo. Yeah. Iyo. Neon. Neon. Tigut. Tigot. Neon. Kigot. Igot. Okay, very good. Tigut. Kigot. Kigot. Kiyo. Tigot. Neon. Tiyo. Tigot. Neon. Neon. As in Tigut. letter Neon. N. Ito ang Neon. letter K Tigut. or letter G as in Miss G, no? Miss G. Pangalan ni Miss G ito, letter K. No signal, may snake. Igot na. Tapos, nalilito na si Jerome. Ka, magiging ka na siya or ga. Same lang yung pronouns. Ga or ka. Same lang, guys, no? Kaya memoryahin nyo to na magiging letter J or magiging letter K. Ga. Same lang po yung pronouns. Neon. Kaya, kiyok, Ah. neon, Neon. tigot. Neon. Yung letter A as in apple, huwag Neon. mong kalimutan. Tigot. Kasi palagi ito dinudugtong sa lahat ng mga vowels. Okay? Okay, ulitin natin. Kiyok, kiyok, Kiyok. kiyok.
As in kiyok, Kiyo. kiyok, Kiyok. Neon. neon, Neon. Neon. Nin. tigot, Nin. Kigot. Tigot. Kiyo. Iyot. tigot, Stila nino. Kigot. Ura. Ni. Ay. CJ. Cuma Baka to. ma-restrict tayo yan, Fire. Ti. Hindi alam ni TikTok yun. Ang alam niya, Kigol. Tigot. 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 Okay, let's go guys. Kiyok, Kiyo. kiyok, Kiyo. Kiyo. Kuya Kiyo. Nards. Level 2 ka na, Kuya Nards. Kiyok, Kiyo. Tigot. kiyok, Kiyo. G. kiyok, Kiyok. Busog na si Fire. Tigot Neon. na, oy. Tigot. Tigot. Neon. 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 tigot. Kigot. Tigot. Kiyo. Uchiya. Very good. Memorize mo to, MJ. Okay. K plus A equals Ga. Syuktong. Ga. Olga. Ga. very good. Oh. Neon Ka. plus Ka. A Na. Ah. na. Tama si Kuya Nards. Wa Very na. good. Na. Wa na. Alna. Tigot. Tigot Tigot. plus Ayuda. A. Plus A. Da. Tigot. Ayuda. Da. Ayuda. Da. Ayuda. Very good si Kuya Nards. Ang Ayuda. bilis ni Kuya Nards matuto. O si? Ayuda naman.